Laengz zingh Tin-Hungh. Good morning. Good morning. Morning. Wow. Still sounds not like a good morning yet. Still sleep, right? Can you repeat again? Good morning. Oh, thanks God. Thank you all brothers and sisters here for today. Be great day for today, for joy in special service for today, for mbuo nyei faam muoc nyei birthday. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv mbuo nyei faam muoc nyei cuotv seix zipv. Ih hnoi mbuo yiem Fatv nyei yietc zungv daaih taux naaiv zoux leiz-baaix weic mbuo ih hnoi zoux nyei leiz-baaix yaac a'hneiv nyei, a'hneiv nyei. Oix zipv taux mbuo yietc zungv yiem naaiv zoux leiz-baaix nyei deix. Se bun mbuo hiuv duqv gorngv taux yie oix mbuo oix zipv taux deix zuqc mbuo yiem naaiv buatc mv maaih lengc ndongc haaix oc, buatc gengh maaih lengc ndongc haaix mv baac hiuv duqv mbuo maaih camv dorngx daaih nyei, camv dauh deix, maaih camv dauh deix daaih. Liuz naaiv mbuo maaih deix mbuo hiuv, maaih deix mbuo mv hiuv. Liuz naaiv mbuo a'hneiv nyei mbuo zipv da'yietv dauh ih hnoi tengx mbuo gorngv waac nyei mienh fai zunh doz mienh fai oc. Today we just say, we want to say thank you and we want to welcome our brother and sister here. Some we coming from different church, different location. And so someone to know today the speaker or preacher. Today we have to announcement for that, so we welcome that. So we try to let all the brother sister here sit down, and we, first of all, we try to welcome Doctor Suang. Will you please stand up? Yeah, join. Okay, today is Ajahn Suang, wife and husband here, both here join with us. And they will be do a sermon for us, right? Ih hnoi ninh mbuo i hmuangv caux mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix, weic ninh mbuo tengx mbuo zunh doz, tengx jienv bun mbuo yiem naaiv duqv haiz Tin-Hungh nyei waac, yaac orn hnyouv faam muoc caux ninh fu'jueiv. Jiex daaih yaac a'hneiv zipv taux yiem go nyei, yiem go nyei daaih liuz nor, oix mbuo yiem jiex bung daaih mangc gaax, mbuo yiem jiex bung daaih mangc gaax. Redding nyei mienh muoz-doic daaih nyei fai? A'jang ga'ndiev daaih yie buatc Saan mbuo nyei naaiv. Saan aac, yie haaix fai? Mbuo daaih, mbuo cingx daaih fai? Ih fei fin-saeng oc. Oc, mbuo se sin naaiv mbuo, mv sou mbenc zipv meih nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh daaih nziouv gau yiem jiex Redding, Iu-Mienh Lake Shasta Church daaih oc. Liuz yiem jiex Redding nyei aengx maaih ganh dauh nyei fai? Mv maaih oc, Redding nyei buonc mv maaih. Ok. Hnangv naaic mbuo njiec taux Sacramento oc, njiec taux Oroville. Oroville jiu-baang maaih nyei fai oc? Oc, Saeng-Fioux, mv zeiz Jiem Fioux, mv dauh heuc Saeng-Fioux oc. Se yiem Oroville, Oroville daaih laengz zingh Tin-Hungh. Aengx jiex mingh Oroville jiex daaih, aengx njiec taux Sacramento, Light Point jiu-baang ni, Light Point jiu-baang, so you know, you're welcome. Laengz zingh Tin-Hungh oc, Light Point Sacramento. Ok, aengx maaih jiex daaih mbuo aengx mingh taux Mienh Covenant jiu-baang ni, Mienh Covenant oc, Mienh Covenant jiu-baang. Yie fin-saeng sin oc, laengz zingh oc, laengz zingh daaih. Ok, jiex daaih Sacramento nyei, aengx haiz maaih ganh norm jiu-baang Sacramento fai? Maaih camv norm jiu-baang Sacramento nyei, mv buatc maaih haaix dauh daaih fai? Faam Youz zanc mbuo yiem Jiem Fioux mbuo wuov leiz-baaix fai leiz-baaix Mienh Covenant jiu-baang mi'aqv? O, Janx Buoqc, o, ok, ok, laengz zingh oc, ok, laengz zingh a'hneiv zipv faam nziex mbuo, faam youz mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh. Cuotv liuz naaiv se mbuo aengx maaih yiem jiex taux Sacramento nyei, aengx maaih ganh dauh yie mv duqv heuc fai? Sacramento mv maaih oc. Nyei mbuo jiex taux Fairfield ni, Fairfield maaih nyei fai? Fairfield mienh muoz-doic oc. Fairfield mv maaih oc. Ok, Fairfield mv maaih nor mbuo njiec taux mbuo ndau Bay Area, njiec taux, mv dauh naaiv gaengh heuc daaih fai? Zoux leiz-baaix daaih loh, zoux leiz-baaix lauh loh. That's my wife called. That's why I had to talk, answer the phone like this. Yeah, okay. Jiex daaih mbuo njiec taux Fairfield mv maaih nor, mbuo njiec taux yiem naaiv mbuo Bay Area, mbuo Bay Area, Fairfield jiu-baang maaih nyei fai? Naaiv mbuo sueih sin oc, meih mbuo maaih i dauh nyei oc, laengz zingh, laengz zingh daaih. Ok, jiex mingh mienh committee jiu-baang ni, El Serpente, zoih hinh fin-saeng wuov oc. Mv gaengh taux naaiv mv baac oc, mbuo baac benx gong camv deix nyei, mbuo daux gaux weic ninh mbuo oc. Weic zuqc ninh mbuo yaac ninh mbuo jiu-baang se maaih yietc dauh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, coux hoc leih naaiv baamh gen caux Tin-Hungh yiem mingh, weic naaiv maaih gong camv deix nyei, mv taux naaiv mv baac. Ok, jiex mingh mienh Baptist Church ni, yiem Richmond, mienh Baptist Church maaih nyei fai? Yie buatc daaih mbuo daaih nyei niaa, daaih sengx aqv. O, maaih ninh mbuo daaih caux jienv, jiex daaih mbuo mv dauh, jiex mingh Oakland oc, Oakland jiu-baang oc. O, laengz zingh oc, naaiv aqv, laengz zingh naaiv mbuo i hmuangv, youz mbuo i hmuangv. Naaiv yie mbuo zinh ndaangc heuc benx gorx benx nyaam mingh, zanc yie mbuo tiuv daaih mbuo benx yie mbuo youh diex, mv baac yie heuc ninh mbuo hnangv, tov guangc zuiz. Ok, jiex mingh mbuo ndau Bay Area cuotv liuz naaiv liuz naaiv maaih mingh taux Merced maaih nyei fai? Merced mienh muoz-doic? Mv maaih oc, mv haiz maaih nyei daaih. Ok, Visalia ni? Ok, mv haiz nor. A'nyeic mbuo Friendship jiu-baang ni, mbuo ganh yietc zungv daaih taux a'hneiv, ndau wuov, faam mueic nyei mbuonv ni. Ok, hnangv buatc mbuo gauh camv deix nyei, zuqc souv yaac zoqc. O, zouv laengz zungv hnamv gaengh taux. Ok, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv mv gunv hnangv nor baac, we welcome all the church brothers, sisters here. Some is not here, probably they coming later on, right? So thank you. Zoux mbuo laengz zingh Tin-Hungh, hnangv naaiv bun mbuo ih hnoi duqv buatc taux mbuo nyei yietc zungv nyei, liuz gauh camv jiex ih hnoi, meih mbuo maaih deix haiv yie nor zinh ndaangc hnoi mbuo nor yie zingh deix nyei mingh taux haaix ndau naaic, mbuo aqc duqv haih buangh mbuo nyei dongh wuov mbuo oix buangh wuov dauh, mienh camv mingh mv taux. Mv baac lengc jeiv nyei, yie oix bun mbuo nyei birthday girl souv jiez sin fai, mbuo nyei, bun faam muoz, mbuo zanc dauh naaiv, mbuo nyei, ninh cuotv seix hnoi, ih hnoi ninh mbuo hnamv daaih duqv mbu'ziex hnyangx, mbuo guessing, how old is he? Guessing. 80. Oh, okay. Sounds good. Some say 80. It is good. Some say 81. Some say 78. Oh, wow. Some say Faam muoz, Tin-Hungh ceix fuqv bun meih oc. Maaih deix cai gorngv meih duqv 80 hnyangx, maaih deix gorngv 81 hnyangx, maaih deix gorngv 78 hnyangx nor. Liuz naaiv bun meih ziangh daaih lauh nyei, Tin-Hungh bun meih hnyangx-jeiv ndongc ndaauv, bun meih ziangh lauh nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Cuotv liuz naaiv, faam muoz ganh nyei, juangc juangc die juangc maa daaih nyei mienh maaih nyei fai ih zanc? O, maaih daaih gaengh taux. Naaiv nyei faam muoz nyei fun ni, meih nyei faam muoz nyei guaav fun maaih naaiv nyei fai? O, oix guaav fun, guaav fun camv, guaav fun souv jiez sin oc. All the grandkids stand up. Overseas. Oh, I see all grandkids coming up, right? Okay. Well, we thank you. Laengz zingh oc. Thank you. Faam Fu's birthday. 81 years old. They have so many brothers, sisters, and so many grandkids, right? So today we join here to pray and worship to the God, right? Ih hnoi da'yietv nyungc mbuo ganh longx jiex faam muoz ninh maaih maengc Tin-Hungh ginv, ninh daaih benx Tin-Hungh fu'jueiv. Ih hnoi mbuo zoux nyei yietc zungv zoux ceng Tin-Hungh yaac weic mbuo hnamv Tin-Hungh. Today God choose Faam Fu be a children of God, right? And today we join together and we worship to God. Now we Now we bow and we will pray together. Mbuo juangc jienv daux gaux liuz ninh mbuo bun wuov dorc nzung mienh oc. Se gorngv yie daux gaux nor, wuov dorc nzung mienh coming up, right? Okay. Yie daux gaux nor mbuo daaih, okay? Alright, so mbuo daux gaux. Ceng yaac laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, beu jienv bun yie mbuo ih hnoi duqv nzuonx daaih yiem leiz-baaix dorngh. A'hneiv gorx laengz zingh gorx Ziouv Tin-Hungh, meih ceix fuqv bun faam muoc maaih die maaih maa, liuz ninh yaac aengx cuotv seix daaih. Ninh yaac duqv yiem maa cuotv seix daaih ziangh taux ih hnoi aqv. Ninh yaac duqv 80 hnyangx aqv. Ih hnoi ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv mbuo, ninh cuotv seix daaih liuz, ninh yaac maaih dorn maaih sieqv. Cuotv seix daaih ninh ganh maiv haih yiem, ninh yaac bun maaih nqox. Ih hnoi ninh nyei nqox bung nyei, ninh nyei nqox nyei muoz-doic cien-ceqv caux ninh die cien maa cien-ceqv gapv zunv yiem naaiv. Ceng Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv ceix fuqv bun faam muoc maaih baengh orn njien-youh nyei yiem ih hnoi. Ih hnoi se benx ninh nauc nyitc nyei hnoi, njien-youh nyei hnoi. Yiem Ziouv Tin-Hungh Zaangc Diex, tov Ziouv baengh orn tengx jienv faam muoc maaih njien-youh baengh orn caux ninh hmuangv doic, caux jiu-baang hmuangv doic, caux Ziouv Tin-Hungh yiem ninh hnyouv gu'nyuoz. Yaac tengx jienv yie mbuo ih hnoi, tengx naaiv yie mbuo nyei fin-saeng, Jaan Suangx Zunh Doz, tengx jienv yie mbuo nyei i fei fin-saeng, tengx porv waac baeqc waac fai, yaac bun ninh mbuo maaih qaqv yaac maaih cong-mengh nyei yiem Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh longc ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong, Singx Lingh buangv nzengc ninh mbuo hnyouv, bun yie mbuo muangx mingh haih bieqc hnyouv. Mv daan tengx faam muoc, tengx mingh zungv daaih muangx yie mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en. Laengz zingh Zaangc Diex. Tengx jienv maaih ziex dauh zanc yiem ndaamv-jauv daaih fai maaih deix cuotv jauv daaih, tengx zouv nyanc mienh, nyungc-nyungc benx ziangx nzengc daaih zoux baac leiz-baaix. Duqv Ziouv Singx Lingh uix yie mbuo lingh wuonh, duqv yie mbuo aengx nyanc yie mbuo hnaangx yungz yie buonv-sin. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo zoux nyungc-nyungc gong yiem ih hnoi. Ziouv Tin-Hungh ganh yiem mbu'ndongx. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv aac, yaac ceix fuqv yiem go yiem fatv nyei ih zanc daaih taux naaiv nyei mv deix, deix zanc cuotv jauv daaih nyei deix, deix zanc yiem ga'ndiev mbenc go nyei deix nyei zuqv yiem ih hnoi Zaangc Diex, zoux weic bun Ziouv Tin-Hungh duqv njang-laangc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hnangv daux gaux, koi ziangh hoc dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.